Bueno, seguimos con el slime. Bueno, yo no estaba aquí en mi casa. Bueno, mi papá dijo de que, ay, sí, vamos a comer. Entonces yo dije, sí, vamos a comer. De ahí nos fuimos a comer. Y dejé el slime aquí y miren. Y no sé cómo arreglarlo. O sea, yo lo dejé tapado. Estaba bien el slime, miren. Y miren cómo está. Se rompe fácilmente. Y ahorita estoy viendo un tutorial para arreglarlo. Pero no sé si esos tutoriales, porque todos los tutoriales salen de que échale crema, échale crema, échale crema, échale crema. Y no sé si funcionará o me lo dañaré, porque yo tenía un slime y yo le había echado crema, porque estaba dañado y yo le había echado crema, lo que dicen los tutoriales.